Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 2 Zanvye 2002. Nou konmans avek bann gran tit. En zonm 50 an i perdi son lavi dan premye aksidan fatal ki ganny rekorde pour sa lannen 2022. En group rezidan lakour dimoun aze Pointe Larue in ganny zot linet atraver en progranm inisye par Lions Club Seychelles, Optic Seychelles ek MCB. Plis ki 1000 lisyen in ganny anrezistre depi ki kanpanny lanrezistreman lisyen ti konmanse 4 mwan pase. In annan en logmantasyon dan lakantite donasyon ki Lakrwa Rouz Sesel in resevwar pandan sa lannen ki'n pase. Sa lorganizasyon in kapab ed plis ki 400 fanmir. E nou aprezan pas lo bann detay. En zonm 50 an i viktim en aksidan fatal ki'n arive Anse Boileau yer swar. I premye aksidan fatal ki ganny rekorde pour sa lannen. De zofisye lapolis, madanm, in osi ganny blese, sa ti pandan ki zot ti pe asiste sa viktim avan ki aksidan ti arive. Lapolis in konfirm son premye aksidan fatal pour sa lannen. Viktim i en zonm 50 an ki lapolis in dir i orizinalman sorti Praslin e ki ti pe pas sa letan festivite avek son fanmir Anse Boileau. Sa zonm ti ganny tape avek en loto yer swar lo Grand Route ant lekol segonder e Kordgard Anse Boileau. De zofisye lapolis madanm ki ti pe asiste sa zonm avan sa aksidan ti arive, ti osi ganny blese dan sa aksidan, touzour dapre en kominike lapolis. Sa de zofisye ti ganny swen medikal klinik Anse Boileau apre ganny large. En zonm 47 an in ganny arete e detenir an koneksyon avek sa lensidan. Lapolis in dir ki zot pou donn plis detay lo sa aksidan pli tar. Sa i fer trwazyenm ka aksidan fatal ki arive dan lespas 2 semenn. 12 rezidan lakour dimoun aze Pointe Larue in ganny zot linet ozordi. Zot ti fer sa tes lizye lannen pase. Sa bann rezidan i fer zot tes e ganny zot linet gratwit atraver en progranm organize par Lions Club Seychelles, Optic Seychelles e osi MCB. Msye Benoît Fanchette i ozordi ganny son linet. I enn parmi 12 rezidan lakour dimoun aze Pointe Larue ki'n ganny zot linet ozordi. Zot ti fer tes lo zot lizye tar lannen pase an Septanm. Sa ti dan en progranm organize par Lions Club Seychelles an kolaborasyon avek Optic Seychelles ek labank MCB. Lisa Kado, ansarz bann lakour dimoun aze, i dir ki sa zes saritab i enn ki tre enportan pour sa bann rezidan. I pa fasil ditou, parey nou konnen bann rezidan pour dir linet i vreman ser. Sirtou lo market, i annan bann mon konnen i deza annan linet ki ti'n aste, ki konnen kantite linet i koute. So, lo lapar Pointe Larue Elderly Home, lakour dimoun aze Pointe Larue, nou dir zot en gro mersi. E Fernand Hoareau, ki en rezidan lakour dimoun aze Pointe Larue, i dir ki i apresye sa linet ki'n gannyen. Sa bann keksoz i vreman tre ser, tre ser, rekomande. Alor nou tou, mon krwar ki tou rezidan i satisfe, sa satisfaksyon pour sa lannen, e sa lannen, mon krwar i en bon lannen pour nou, ki nou kapab rekonsilye, e tou keksoz i a vin meyer, e nou a trouv en pli bon apresyasyon pour tou sa bann dimoun. Lions Club i dir ki ziska prezan, pri pour tes ek bann linet pour zabitan kat lakour dimoun aze in ariv anviron 100 000 roupi. En total 38 linet e 61 tes in ganny fer. Sa i pour lakour La Retraite, Rivière Anglaise, Plaisance e Pointe Larue. Plis ki 1000 lisyen in ganny anrezistre depi ki kanpanny lanrezistreman lisyen ti konmanse 4 mwan pase, me partisipasyon bann dimoun ki annan lisyen in tre ba dan sa kanpanny, e Lazans Biosekirite i dir ki sa pe fer sa legzersis lanrezistreman difisil. Nou rapel ki sa legzersis ti konmanse lo en baz pilot avek bi redwir lisyen eran lo semen. Nou lekip ti rankontre bann zofisye Lazans Biosekirite kot lakour Msye Marcel Morel, Vilaz Quincy. Msye Morel i annan de mal lisyen. Toulede pankor sterilize e la zot pe al ganny zot microchip. Wi, come on. Ale, ale. Fini, fini. Parey prosedir, form i apre sa ranpli, kot detay son met, non lisyen ek zot nimero chip, enkli peyman i fer. Tou keksoz in deroul byen, parey 4 mwan pase, ler nou lekip ti swiv komansman sa legzersis dan rezyon Nor. Me ki mannyer partisipasyon dimoun in ete pandan sa bann letan? Parey letan nou dan Nor, nou ganny nou en bon pti pe dimoun ki'n ranpli form laplikasyon. Me selman letan parey nou pe al bor dan santral dan lavil, nou pe desann bor parey la nou Pointe Larue, Cascade, dan Port Glaud. pa bokou dimoun ki pe ranpli form pour aktyelman anrezistre zot lisyen. Selman toudmenm, sa form laplikasyon la, i pour bann ki volonter pour lemoman. So apre pour ki nou bezwen target bann ki pa volonter, akoz i pou vin en lobligasyon pour zot kapab anrezistre zot lisyen. Akoz eventually, se sa fason ki nou kapab regle lapopilasyon stray dogs ki annan deor, akoz nou, pour lemoman, nou pa kapab dir pour dir si sa lisyen eran, i annan met, i napa met. Akoz si i annan microchip, nou a konnen pour dir be sa i son met, nou a kapab retourn li kot i sipoze ete. Manmzel Shetty i dir zot osi kontinyen fer fas avek bann menm defi, parey lisyen agresiv e zot met ki pa kot lakour. Ler lisyen pe grandi, zot pa pe annan sa, pa neseserman lotorizasyon sitan sa kantite, be selman zot napa sa pti pouvwar lo sa lisyen, konmsi parey, e stop, ase, relax. Apre i annan ki pa tro donn lafeksyon sa bann lisyen, ki prezan apre zot tant pour lese fer, ki prezan ler dimoun i vini, zot pa kapab handle. Si parey nou, nou pe pran sa zannimo la obor nou, ler fer levanter lisyen, ariv deryer lakaz laba, nou pe tay deryer lisyen preski lanmwatye zournen. I funny, i gou, me selman at the same time, i tard en pti pe nou louvraz. Toudmenm, i dir zot travay i kontinyen e zot pe ankouraz dimoun pour vin anrezistre zot lisyen, parey Msye Morel in fer pour Zorro ek Bianco. Lisyen fodre ou pran swen avek, parey sa enn mon'n anmas li dan bwa. Mon'n sonny li ziska konmela. I reste zis pour li koze, i manz atab, i bwar atab, i fer tou keksoz ki ou dir li fer, i fer li. I menm regard TV. I en lisyen ki konpran, i parey en dimoun. Well, i mon garson, mon annan de garson, mon annan enn ki gran, apre mon annan sa enn dezyenm. Apre mon annan mon trwazyenm garson, ki i apel Bianco, ki annan pti portre laba. Mon ti a voudre bann dimoun ki annan lisyen, zot take care zot zannimo. Apre i annan dimoun i sonny lisyen, 8 er, 4 er dan lasenn, ni delo, ni nanryen. Aswar zot large, lisyen al manz dan bin. I al fouy dan plantasyon dimoun. Selman zot menm zot ki dir zot annan lisyen. Antretan, Lazans Biosekirite i dir ki sa kanpanny i kontinyen e zot swete ki plis dimoun i profite pour anrezistre zot lisyen. Sesel in redouble langazman pour li protez 100% lekosistenm mangliye e osi bann gomon. Sa target i vin dan kad lobligasyon ki Sesel i annan anba Lakor Paris lo sanzman klima. E pour ed li fer sa, i annan en letid ki pe fer dan lanmer Sesel lo labita gomon ki annan gran potansyel ede redwir karbonn dan lanmer. Bann plant delo sale ki zeneralman dimoun i apel gomon, i tre enportan pour lekosistenm losean, parey sa pti legzibisyon i montre. Zot en labita esansyel pour plizyer lespes lanmer, parey pwason e krab, tandis ki torti i depan lo sa bann plant pour zot nouritir. En lot keksoz osi, zot protez nou coastlines. Akoz si i annan en gro storm, par egzanp, en siklonn oubyen keksoz koumsa, bann seagrass i annan rasin ki al, espesyalman dan outer islands, i tre, tre, i kapab, you know, al koumsa. Alor, i tyonbo sa disab, i tyonbo sediment. E kanmenm i annan en gro divan, i reste la. I annan en letid ki pe ganny fer pour determin distribisyon e grander labita bann zerb delo sale. En proze ki Fon Konservasyon e Adaptasyon Klima pe kordinen ansanm avek bann lezot partener. Sa proze i osi annan pour bi fer en estimasyon lo stokaz karbonn ki bann plant pe garde dan losean. Osi, nou pe fer samples avek sa, nou pe fer carbon coring. Nou pran en tube, en gro tube apepre 1 met longer, e servi en marto, tung, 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 e fer li antre dan sa sediment. E prezan, ou tir li, e prezan ou annan record. OK, sa i mannyer sa sediment i ete anba sa seagrass bed. Prezan ou anmenn li kot laboratwar, kot UniSey, e zot pe fer analysis konbyen karbonn i pe trape. Proteksyon bann zerb lanmer i alor en solisyon natirel ki plizyer pei pe viz ver pour nou bout adapte e redwir lefe sanzman klima. Sesel i parmi sa bann pei ki'n siny sa lakor an Paris lo sanzman klima 2015. Akoz nou en signatory to this convention, you know, like, nou annan reporting obligations we need to do, and one of them is an NDC. It's our nationally determined contribution. Sa proze ki apel The Seychelles Mapping and Carbon Assessment Project pou etabli labaz syantifik lo distribisyon bann zeb dan lanmer Sesel, an servan portre satelit e osi lenformasyon ki zot pou anmase an personn anba lanmer. E prezan nou kapab donn sa lenformasyon kot dimoun gouvernman pou ed zot avek zot policy. The Pew Charitable Trust pe finans sa proze ki pe dirize par bann serser sorti Liniversite Oxford, SeyCCAT, en lazans aerospace an Lalmanny, Liniversite Sesel, Sosyete Konservasyon bann Zil, parmi lezot. Lakantite dimoun ki pe fer donasyon pour ed lezot ki dan bezwen in ogmante. Se Sekreter Zeneral pour Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Marie-May Esparon, ki'n fer sa remark letan i ti pe fer en revi pour lannen 2021. An tou, i annan 407 fanmir ki'n ganny lasistans avek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pour lannen pase. Sa i fer en total 3024 dimoun, 1087 parmi i bann dimoun ki pa anba 18 an. E parmi, 53 ka in ganny refer ek Lazans Proteksyon Sosyal. E pandan en rankont avek Sekreter Zeneral sa lorganizasyon, Marie-May Esparon, in dir ki zot in war en logmantasyon dan lakantite donasyon ki pe fer e ki zot vreman apresye ki dimoun in rekonnet bezwen lezot dimoun. Ou a pou dir bokou plis dimoun, ou a krwar, i tant pour konpran en pti pe pli byen bezwen lezot dimoun. E sa i byen akoz se sa ki nou anvi montre. Se sa labaz Lakrwa Rouz. E nou anvi, e pa neseserman nou ki'n fer sa. Me selman mon konnen pour dir nou'n zwe en rol ladan pour ki dimoun i get en pti pe pli lwen ki kot zot lakour, bann dimoun ki dan bezwen ankor. E sa i pou ede redwir en pe presyon. Pa neseserman dan sistenm, me selman lo sa fanmir ki zot pe asiste. I en gran led e i fer en gran diferans. Se pa pour le krwar ki kalite diferans i fer lo lavi en dimoun, kekfwa ki ti napa ase manze pour donn en zanfan oubyen son fanmir, ki apre en dimoun i vini, anmenn en pe keksoz pour li. Enn bann lobzektif Sosyete Lakrwa Rouz se pour ed bann dimoun ki dan bezwen. E pour sa lannen, bokou dimoun in fer fas ek bann difikilte, swa akoz COVID-19, dife, parmi lezot. Pandan sa lannen, parey nenport lorganizasyon, sa sosyete in osi fer fas ek bann defi, me sa pa'n aret zot fer zot travay. Lannen pase, Sosyete Lakrwa Rouz ti lans en lapel pour ed bann dimoun Madagaskar. Letan zot in sanze, zot in ganny zot, mon krwar, 14 000 dolar. Sa larzan in nobou asiste 1200 fanmir Madagaskar avek parey diri, beans, zot bann manze ki zot manze, delo, bann keksoz koumsa. So, la, nou pe esper sa rapor sorti Madagaskar. Apre nou annan sa teleton ki nou'n fer avek bann Msye Lyonnais, avek Anbasader Patrick Victor. Li nou pe prezan esper feedback pour nou konnen konbyen kantite text, par egzanp, ki'n kontribye, konbyen larzan in anmase, bann keksoz koumsa. Nou swete nou ava anmenn en update soon. Pour le moman, petet mon a dir bann dimoun, nou pa pe aksepte lenz. Akoz i tro bokou kot nou, nou pa pe kapab, nou napa landrwa pour stoke. Malere pour dir ki bann kalite lenz ki dimoun i anmennen, ou pa kapab fer nanryen avek. So, i enportan ki letan ou pe donn lasistans dimoun, ou pe protez dinyite sa dimoun. Dernyen size dan nou bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv e mon konnen pour dir i pa tro tar pour swet zot tou en bon lannen 2022.